Ram, pam, pam. To w sumie zacytowałem zdanie z jednej z piosenek sławnego zespołu, jak on się nazywał? Sławnego zespołu Gang z Albanii, że słowem wstępu ja jestem Mikołaj. To jest, jak widać, z prawej widać czat, to wszystko działo się na żywo. Godzina, odnotowujemy 22:56 i sobie jadło sporządziłem i teraz zobaczymy, czy to jadło jest, jak to się mówi, consumable. Takie rzeczy się tutaj dzieją na hitboxie, o. I proszę Państwa, tutaj mam jadło i teraz będę, widać wszystko? Widać, dobra. Teraz będę po kolei objaśniał, co tutaj mamy. To jest potrawa w zasadzie nieznanego pochodzenia, znaczy technicznie niby jest meksykańska, ale widać tutaj, tu są jakieś nudle, są nudle takie duże, może mi się uda pokazać nudla. Mam okno otwarte, nie mogę pyskać jakoś tak głośno. O, proszę, jest nudla, tako rubo, srogo. Są nudle. Jest tutaj papryka, czerwona jak widać. Muszę, jaką ja teraz robię w ogóle synchronizację, to jest masakra. W jednej ręce kamera, w drugiej łyżka, w trzeciej wiadomo. Wszystko. Tutaj widać mięsko jakieś. Jest kukurydza. Jest papryczka. Dobra. I teraz będę, proszę Państwa, konsumował. Także zabieram się do testów. Skład już jest przez Was generalnie mniej więcej znany. Teraz test. Najpierw sporych rozmiarów nudla. Powiem Wam. Trafiła mi się jakaś przyprawa. Jakiś korzeń. Coś tam takiego jest dobrego. Aromatyczne, spoko. Dobra. Teraz papryka i fasolka. Papryka taka dobra jest. Nierozgotowana, ale też nie jakaś taka twarda. Taka idealna. Jest też nawet papryka zielona. Teraz spróbujemy mięsa i kukurydzy. Smakiem, jak kiedyś żeście jedli, takie chili meksykańskie, co się robi, fasola, kukurydza i tak dalej, mięso, to właśnie bardzo podobnie smakuje. Z tą różnicą właśnie, że jest tutaj więcej papryki, cebula tu jeszcze jest. Cebula, czerwona fasola, kukurydza. Bardzo, bardzo zacne. Zwróciłbym szczególnie uwagę na potężnych rozmiarów nudle. Patrzcie. Widzicie? Skala porównawcza. Patrzcie. Widzieliście jako nudla? Może tak, żebyście mieli lepsze porównanie. O, patrzcie. Potężne to jest, nie? No, także nudle są naprawdę zacnych rozmiarów i są bardzo dobre. Takie jak to się go do al dente, czy coś takiego. Dosłownie 3 nudle i miska pełna. Nudle jak łożkliwy robal. Ja. Dobra, no i generalnie to by było na tyle. Był to pierwszy live test posiłku. Tutaj jeszcze raz zrobię szybki rzut, co to było jedzone. Była to jedzona potrawa. Ja tej potrawy nie przyrządzałem. Ta potrawa została mi dostarczona. Nie mogę powiedzieć skąd, bo to generalnie może sobie producent, twórca nie życzy. No. I tak to wygląda. A ja zapraszam Państwa serdecznie. O, tutaj ciepnę nawet napis. Na kolejne. Widać coś. Na kolejne konsumpcje, kolejne testy. A wszystko na żywo
Na hitboxie. No a potem na YouTubach.